Na this one they call Ọnwa December eluwego. Ọnwa December is here. Ọnwa December is closer to us. My country people, you will not believe what I'm hearing. Now, for those of una wey dey beg, for those of una wey dey beg, say forgive May. May forgive. May forgive. Your husband no be the first man wey cheat. Na so men dey cheat. Men dey be cheater. They dey always cheat. May, please, gbagale. May say, "I forgive this man." My people, e no get wetin aboki no dey see for gate. Nothing ekaete no dey see for kitchen. May have seen it all. May don hear it all. You will not believe what is happening right now. But before we go, I greet and I salute all of una according to una time. All of una, welcome back to Ada Universe. If you dey watch me from Facebook, abeg press the button that said follow. If you are watching me on YouTube, subscribe, please. For those of una wey don join our membership, I say thank you. Our returning subscriber, I say God bless una. People wey dey with us for here, Gbango people, I believe una, una too much. God bless you. For the prayer una dey give me, I say thank you. Una prayer dey work o. Every plan of the enemy, na so God go dey reveal am dey give me. She go dey see am up and down. Again a day. My country people, e don happen again. Share this video for me. And dey type amen, amen, amen. This is not a joke. Our enemy go dey fall the way enemy dey fall for me body so. They go dey fall. I no go believe wetin happen. I greet una, salute all of una once again o. My people, the voice message wey e be say, hey God, e get as God dey do e work. I tell una say May just comot for house for 3 days to pray. And the Edochies think say they don get the house, they don take am. Do you know when somebody say, "I'm going to church to go and pray for 3 days"? Let me leave this house. Una still dey come. Una still dey come. They shock for this one. The voice message wey Yo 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 wan send for native doctor. They no know how e take reach May hand, my people. The voice message leak out to May. May no believe am. According to the information and the voice message that we had, the way e take happen, my people, e get the new native doctor wey they direct go give them. Because that's what Judy Austin and Yo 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 dey do now. Judy Austin don teach Yo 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 how to go from one native doctor to another. My country people, una dey hear me so as I dey talk so. Juju Ekwensu, the gold digger, don already call the native doctor. They don arrange. Base the woman in charge does not having any relationship with Juju Ekwensu. It's not his friend, not his sister. Two of them no relate, so you cannot bring the woman matter come here. He said, "No," say, "Na my friend wife." It's okay. Tell your friend or your husband, since na your first wife, to call us. Or make he send us a voice message. Hey God. Wetin he want from us. If you no fit come, send me voice message. If the man no wan follow you come, you come by yourself, buy these things, come meet me. Though now, you want to send voice message to Juju Ekwensu or to the man. As he don talk say, yes, my name na Yo Yo Yo. I know what is happening. It's no problem. Send, do the thing wey my wife say make you do for am. May Edochie own too much. I'm going to deal with her. She will not see it coming. This December na her sick bed she go dey. That waka waka wey she wan waka, she no go see am. All the old program wey she don book, they will be cancelled. It says a lot of things. Jealousy. I dey fear dey tell una before. Jealousy is a disease. Now, jealousy is bad. Jealousy is a disease. Heaviness is bad. And people wey dey heavy person, person wey dey jealous person no dey progress. They dey quick dey kpai. So Juju Ekwensu and Yo Yo, una go kpai if una dey the part of jealousy, evil plan towards me. So the toys and the things wey she wan do for December, now una wan block my people. We no know how e take mistakenly send the thing give me. Hey, Jehovah. God, you are a merciful God. Everything wey make the native doctor do for am. When he wan send give Judy Austin or native doctor, he mistakenly send am to me. Phone. May old number wey she no dey use, wey she no dey carry. They say they sit down. I say, bring that phone first. On it. That phone na off since how many months now? On it. They on it. The first message wey e enter, paka, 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 paka. Ah, yo, voice message. Then I say, no, I don't want to listen. Check important message. They come check the important message finish. He mad come say, go again. He come tell the person, I don't want to listen. You listen to it. He say, no, give it to my pastor. Pastor, come. We are into prayer. Listen to this voice message first. Because nothing good will come from this man, I know. Or that she won't curse me, or she won't curse my generation. I know him. No be they play voice message, my people. They come see say the voice message is not directly to me. It was directing the voice message to the native doctor. And then they shout and scream, what? You again? So this is what you are planning again. Have you seen why May dey for prayer in this period? Since when she come back for travel, it was a battle. When she dey for travel, it was a battle. When she dey outside Nigeria, na so they go dey attack am for her hotel room. Wetin we no hear? Attack was coming from all corners. Because she travel abroad, dem no fit travel, dem no fit get visa. As I'm talking to you so, Yo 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 and Judy Ekwensu, they dey find connection. They find person go sponsor them with their company just to get visa to any country. As I'm talking to you right now, that's what they are working at. Just to prove people and prove me wrong o. No be say they find visa for genuine o, no. They are looking for visa to spies me. They are looking for visa just to tell me say they can still travel. My people, they just dey listen to the voice message finish. They tire. Make I tell another thing wey shock una. He come send another one say, you don receive and you no reply me. They open am. You see, na say you receive and you understand what I said. You did not reply me. Now the pastor use the number, call am back, say, as e ring, they say he pick am. Hello, now God say, is pastor so, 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 so. They say, he say, Jesus, he just drop the phone. He was shocked. They say the pastor send a voice message back. Before they know wetin dey happen, he delete it. Where they say delete all, even from the sender. Already dem don get am say, what? So now he knows that dem knows. He will be regretting his life right now. That he mistakenly sent the wrong message to the wrong person. Na so God go dey expose them. Na so God, now men know their plan. You see, na wetin dey kpai them be that. Say, how come if dem dey plan, men go dey catch them? How come if dem dey plan, men go dey catch them? How come? Nothing wey dem dey plan wey dey work. Dem dey always dey catch them. Every corner, dem dey catch them. Everywhere, dem dey catch them. My country people, Judy Austin dey cry. He say, you have finished me. Bloggers is going to use it. Men is going to send it to them. Because she like exposing us. I say, yes, we go expose una. Beware, stay clear from Yo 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 and Judy Ekwensu. Dem be evil doers. Evil doers, na wetin dem be be that. Nothing good dey come out of them. My people, leave your comment and share this video. Say, make God expose your enemy. As dem dey plan, make God expose them for you. In Jesus' name, amen. Oh.